Bonjour à tous, alors aujourd'hui on se retrouve pour que je vous montre mes achats à Cultura, Claire's et Nature et Découverte. On commence tout de suite par Cultura. Chez Cultura, j'ai donc acheté un pain de pâte Fimo ocre numéro 17 en professionnel parce qu'il n'y avait plus en classique. Un pain de Fimo en numéro 505, Defect. Un moule glace en silicone. Des emporte-pièces fleurs de différentes tailles, et des pastels secs pour colorer les gâteaux, des fameux effets. Et un thermomètre digital de cuisson, donc un thermomètre de cuisson. Et enfin, un livre et deux moules Nutella. Enfin, chez Nature et Découverte, un coussin chauffant en forme de petit renard, trop mignon. Enfin, chez Claire's, un headband avec des fleurs, un nœud à bois, un nœud un peu en dentelle rose fluo et un nœud turquoise. Voilà, j'espère que ça vous a plu. On se dit à la prochaine. Bisous.